Nyob zoo nej lauj. Hnub no vas thib pes tsawg, 19 puas yog? Hnub no hnub Friday, peb tuaj txog no yog thaum tsawg moos? Yuav txog 4 moos, tuaj tua qheb tuaj tua mos lwj, tab tom tuaj noj mov, noj mov tas ces mus saib chaw tua mos lwj. Kuv thiab Yij Tsis Pos thiab Kwj Ntsuab thiab ib pliag Yij Nyiaj Xyooj lawv tseem yuav tuaj na, peb tab tom noj noj mov. Yij Nyiaj Xyooj Txus thiab Ntsev Xis thiab Yij Tawb lawv tseem yuav tuaj. Peb noj mov tas ces peb yuav mus nrhiav chaw tua mos lwj. Thaij kuv, kom pom kuv thiab peb thiaj tsis thaij. No yog dab hu Suab Neeb na. Ces tag kis peb yos seb ho zoo li cas. Nres, kuv ib txwm tsis thauj duab.